celle des voyages. Sur ta rampe, pendant la nuit, je suis cette image accoudée qui regarde la pâle idée faire le tour de ton ennui. Je suis pour ta morne veillée, celle en noir habillée, celle au regard ailleurs, dont les yeux brûlent en leurs pleurs, la hantise des vieux voyages. Dites, combien c'est loin de nous, les plages, les soirs et les couchants en mer. Alors, j'étais l'avant du vaisseau clair, d'où la jeunesse avait crié son vœu de vivre. J'étais la proue en fête et qui s'enivre. Mes bras illuminés d'escarboucles d'or cueillaient dans l'air les écharpes du vent. Dites, c'était en de grands ports là-bas, vers les levants, par des nuits de miroirs et d'îles immobiles. J'étais celle des soirs en mer, et je réverbérais aux flots myriadaires les écailles d'argent de mon ventre d'éclairs et l'or hallucinant de mes yeux légendaires. J'étais la déesse et la proue, l'audace au gouvernail tournait la roue. Ton nom s'illuminait alors de mes seins d'or, et la tête brûlait parmi ma fête, de choc sur choc contre les blocs de la tempête. Et maintenant, à ta rampe, pendant la nuit, je suis l'image accoudée et brûlante qui se penche sur ton ennui. J'étais présente aussi en ces gares étincelantes, où des poteaux de fer avec leurs boules de clarté tracent sur les départs vers les hasards leurs signes. J'étais celle des quais et des pays quittés, en des départs soudains et des fuites insignes. J'étais celle des bons en tonnerre parmi les ponts, par au-dessus des bras de mer et des grands monts. J'étais les yeux de braise du charbon et les écailles d'or au ventre des chaudières. Et mes cheveux, c'étaient les nocturnes fumées des convois noirs au clair des coupoles illuminées et le cri des sifflets par les gares la nuit. Ce cri, c'était mon cri d'angoisse à l'infini. Des villes d'ombre étalaient leurs maisons sous les nuages en désarroi. Quelque chose de tragique et de froid tombait des horizons où le soleil rouvrait son trou cicatrisé. Le froid semblait du fer pulvérisé, en brouillard roux sur des Odères et des Volgas. Une odeur de pétrole et de plâtras bouchait les ruelles comme des gorges vers un entassement là-bas d'usines et de forges. Oh, ces villes des nords fuligineux, et ces monuments lourds et ces barres de pluie, rayants, monotones, des murailles de suie qui soulevaient leur siècle vers les cieux. Immenses soupiraux entrebâillant des caves, chevelures de pois en feu sur des cargaisons d'or, d'eau que l'on voit, ployée sous leur effort, se perdre dans des couloirs de souterrains compaves, quais de basalte et tourelles de fer, et cette grue, au bord des flots inextricables, qui lève une montagne entre ses câbles, et la tient oscillante et morne sur la mer. Dites, comme ils sont loin dans les naguères, nos deux rêves sur ces lointains embarcadères. C'était en des lointains plus éloignés encore, sur un grand lac dallé de ciel, où des barques lustraient au vent de miel, comme des oiseaux blancs, leur voilure d'aurore. De minces vergues d'or et de cristal lignaient et prolongeaient le calme horizontal et l'air à l'infini de cette solitude. Une haute lumière illuminait les monts et dépliait sa nappe aux horizons. La goutte d'eau que le rocher exude, seule y teintait son bruit d'argent. Et tel, ce lac total, jamais changeant, par au-delà des tempêtes passionnelles, magnifiait, en ses silences de clarté, l'immobile splendeur des choses éternelles. C'était en des pays d'évidente beauté, où des soleils de prisme et des midis placides sculptaient leurs diamants au front des cieux lucides. Dites, comme il est loin dans l'autrefois, le grand silence alors de nos deux voix. Enfin, c'était en des Indes de songes, parmi des monts et des forêts encore, dont chaque tronc semblait un vœu et un mensonge, émeraudé de fleurs et filigrané d'or. En de frêles maisons, de bleus lampadaires, brûle pour on ne sait quel voyageur du soir, une dame de soie au seuil venait s'asseoir,
avec sous ses pieds clairs des lions légendaires. Elle brodait les histoires d'amour sur un métier de jade et d'améthyste, avec des doigts si fins de princesse et d'artiste qu'elle y disait le charme et la gloire du jour. Des papillons, des bengalis, des lucioles posaient dans un rayon et lui donnaient le temps de dessiner leur aile et leur corps miroitant et leur essor vers des treillis de folioles. La princesse brodait une lagune et des cygnes et des monstres et deux amants qui, sans douter de rien, se faisaient le serment de conquérir les ors qui dormaient dans la lune et puis rentraient sur soir à son travail et regarder danser ses bayadères en sa maison d'émail où les bleus lampadaires brûlent pour ne sait quel voyageur du soir. Dites comme ils sont dans le passé, ces souvenirs d'argent et d'or fleur-de-lysée. Mais comme en ce soir noir, ils suscitent dans l'âme, avec toutes les forces du regret, la mémoire perdue en des forêts, mélancoliquement, où l'ennui brame. Si la raison avec solennité vous carre en son fauteuil d'imbougeabilité, je suis celle des surprises fécondes qui vous conseille avec amour d'aller vous-même enfin vous retrouver là-bas, dans votre fuite au bout du monde.